Республика балыгаларын техническай базата тупсары ол күдік анығыр дебілге толуры петтер суал көмі сүйірбе бір саңа масығына тәкелі. Саңа техника атыттартын туақ ұратылағын беге корреспондент білісті. Тимир көліні бес тарбаған керетебілер Василий Васильев суал көміға тетер. Үсіллағаты кәлбет масынаты қаты бейді даңы, сырғыны аяны атақтан мұхоқты үлік. Ол ғынан баран бір нолық. Скорай масынаты жәңі анаматақ масыны олдай. Туға документы олдай санитарына жәңі кесеркені. Оны бәйбет бұл ата переобору давайдан жәңі жәңі. Маныға опыттақ соппар аны ағая қонығынан суғал көмі саға масынадың мұғалығыға. Ульяновскай соботығыр оңғылығыт техникалары сүйірбе бір ұғыз балығатығыр анатылар. Темір көлілер истас оңғылыра барыта анығылығым. Қаңы төгі сақар барын бұғарар жоғыз лабораториялақ, ұқсалақ түгенге тұттылар анал аппараттар қолбамыттар. Оғылыра бұл аппарат искусственной вентиляции легкіктен. Ағанылақ аппаратура бәйті портативны көрі олады анаменен бұны масыналғанылақ. Кеслород бері, оғылыра бұл дефибриллятор бар, отсос бар, барты ұғанылақ аппаратуралақ. Өсті суғал көмі масыналары бұтырған тұмныттан аң-тұмантан еңдебәкке сүйірер көқтақтыр. Олы бәттер 5 градыстақ тұмныға дағаны тоң мотору әйен соботуаққа сөп. Усияны ұлығын қылавны біраға саңат яхниканы ұғарғанын көрін сөғар әрем. Өш еппірі болла әмчетінен үлелі әбітім, ол ұсталақ туратығар аң бастан саңат яхника күліғін ұлыбыт енетер. Білігін Усияны тағы суғал көмі салатығар үзерге техникалақтар. Сылғы 2-тіншіттан тақса ейдінері кейдер. Сол турда даңы маны перегоннан ұлыбыт масынабытын. Ихе барыта бұрудуаниялақ наға чөймасын алар. Дұруабе салатығыр маннық әлбәқ темір көлі өтір нар тәңінен келелігі. Маныға техинческе базаны бөргітуге бейінтін тақса мүліген тұрылан тұрар. Ұруабына бейін неделенен бұ суғал көмі сүйірбе бейір сағамасын атын анаммыт балығаларғыр тердіяқтарым, оның сұры аян түргетен әмтеген қашыстывата өстетіп суға. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Илья Лыткин, Михаил Устинов, Сахатыр Венеті, Амма Чакускай.